Hello everyone, welcome back sa C++ programming. Ang topic tango niyan na sa tuyang i-discuss pag restorehan ta naman ini tungkol di sa getting input from the keyboard. Okay? Kasi so mga previous example ta baga sa program, kasi guha naman kita kay mga ginibong sample program lalo na so lalong-lalo na so ano ini so sa computation kang grades. 'Di ba? Nag-compute kita kay prelim grade. So kung napapansin din nindo duman, so value na pigpa-process kang sa tuyang program para ma-compute sa prelim grade, so mga data duman given na magapig-assign ta na sa variable. Halimbawa, so quiz 1 equals 90, then quiz 2 equals 87. So given na ang value. Baga, yaw na inassign ta na sa variable sa value. Tapos ining value ini napig-assign ta diyan sa quiz 1, quiz 2, pig process kang program para makuha ta so class standing. Okay. So ngunyan, what if bakong given ining value? Kumbaga, ang magiging value kang quiz 1, quiz 2, i-input kang user gamit ang keyboard. Yon. So yan ang satuyang i-discuss. Paano kita ma-input sa keyboard para sa satuyang program na itong in-inputa, ipaprocess kang program para makapag-produce is useful information. Kasi ang trabaho kang program, ipaprocess niya sa data, kay puha niya ki-input data, then ipaprocess niya ito para maging useful information o para maging output. Okay, so yan ang satuyang magiging discussion. So, paano kita ma-input kay data hali digi sa keyboard? Ano ang gagamitin ta? So, magamit kita kay ning cin na object. Yan ang gagamitin ta. Para ni sa input. Para mabasa. So, piga-input ta sa keyboard. So, piga-type ta sa keyboard. So, saro, napigagamit ta cout. Ini para ining cout object para ini sa output. Kaya baga pag nag-output kita, pigagamit na is cout. Okay? So, ma-input kita ngunyan, kaya ang gagamitin tayo yun yung cin na object. Okay? So, para mas maintindihan ta, duma na tulos kita sa program. Mag-ipo kita ki program. Okay? O na iguan ako ki program na ginibo. Tanganing dahil na ako mag-type. So, bago iyan, bago kita maran kayo ng program, kay puan ko unang ipaliwanag sa indo yung source code para maintindihan nindo. Okay, so kay puan ka mang mumanggaray mag-include kang IO stream kasi itong cin naka-define an sa IO stream na standard library. Kasi inibagang IO stream input-output stream. Nag-cout kita kaya kay puan ta ini na IO stream. Kasi pag daitaan in include, ma-error ining cout, ma-error ining cin. Okay, so another na kay puan mong agibuhon kay puhan, mag-declare ka nga una ki variable. Kasi pag input mo, pag type mo duman sa keyboard, dapat so data na pigta-type mo sa keyboard, igwa ka ki variable, ta duman mo ito i-store. So kung wara ka ki variable, useless so pag-type mo sa keyboard, saan mo ito i-store? Diba, daiman? Dahil ka mang ki-storean. Kaya, kaipuhan mo ki variable. So dahil ang paglingawan. Pag ma-input ka ki data, ma-input ka ki data hali sa keyboard, dumakamatype sa keyboard, then ipaprocess kang program, kaipuhan mo ki variable. Na itong pig-input mo, duman mag-store sa variable para ma-process kang program para makapag-produce siya ki output or useful information. Ano ang variable na gagamitin ko? So, ang gagamitin ko digdi, ining num1, ini ang gagamitin kong variable para dyan ko i-store, so i-input ko sa first number. Duman naman sa input kong second number, digdi ko i-store sa num2. Tapos, imu-multiply ko num1 times num2, so in-input, i-store ko sa product. Okay, so ang data type na ginamit ko is float. Okay, so next, statement ta. Kaipuan mo siyempre ki-level na para maraman kang user kung ano ang i-input niya. Okay?
So, ang level ko digdi, ining C out, yan ang magiging level ko. Ma-appear yan. Ma-display yan na, please type in a number. So, aram kang user na ma-type siya kinumber. Yeah? So, kaipuhan mo key level para sa input. Okay, para makapag-input ka, gagamitin muna so C in na object, tapos so variable. So, kung napapansin nindo, ang C out, so insertion symbol, pasiring sa C out, naka-point. Kasi output yan eh. So, hindi naman na C in, naka-point naman sa variable, sa num1. Kasi pag input mo sa keyboard, babasaon nito kay ni C in na object, then automatic yan, i-store yan sa variable na num1. Okay, alimbawa, nag-type ka digdi 2. Okay? Please type in a number. So, pag type kong 2, babasahon itong 2 dahil ikakita ki si in. Then, i-input ito, i-store, sorry. I-store ito duman sa num1. Kaya, ang magiging log ka na num1 ta, num1 is equals sa 2. Okay? So, pagkatapos ka yan, ang masunod naman ini. See out, please type in another number. So, for example, nag-type ka naman dyan, 3. O, gamit naman so see in para mabasa itong 3 na pig-input mo, igwa kitang see in. Okay, pagbasa niya, i-store niya ito sa variable na num2. So, ang magiging log ni num2 equals 3. So, i-multiply ta na. Num1 times num2 or 2 times 3. O, anong nga yan ang log ni product? Ang product ta equals sa 6. So, ni-output na lang siya. Ang magiging output kaan, C out, num1, anong log ka ni num1? Ang log ni num1 ta is 2. Okay? Then, nag-insert kita, ki string, this one, times, nasa log siya kang double quote. May space digdi kisaro, kaya may space man digdi. Then, ma-display, times. May space naman kita digding saro, kaya may space man ang output ka digdi. Ay, sorry. Digdi. Space. Times. Then, i-insert niya ni. Num2. Anong log ni num2? 3. Okay? Then, ma-insert naman kita kayong string na S. Nasa log kang double quote. May space. Pareho may space. Kaya, may space kisaro. S. Space naman. Product. I-insert niya sa log ni product. Anong log ni product ta? 6. So, arog kayo na yung magiging output ta. 2 times 3 is 6. Okay, so ilingon ta ha kung ano talaga, kung tama ining process ta. Kasi mas magayon na ikang unang mag-process kang programo bago ka mag-output, nga ning nasasabutan mo sa source code mo. O, i-run ta. F11. Yan, o, diba? So, nag-display. Yan, so, display niya. Please type in a number. Ma-type ka. So, ining C out ta, na please type in a number, yun na ini. Yan ho yung su cursor. Nag-blink su cursor, waiting for user input. Pag nag-type ka dyan, automatic yan. Babasahon kang C, ini-assign sa num1. O, 2. Baga sa pig input at 2. Okay? So, yun na itong an, i-store naman sa num1. Kaya pag-enter ko, naka-store na itong 2 duman sa num1. So, mauni naman ang sunod na execute. Please type in another number. Okay, uyan na naman sa cursor kasi igwa kita di kisiin. Pag type mo ki 3, automatic yan. Babasahon ng kang siin na object, din i-assign duman sa num2. So, ining 3, ma-store din sa num2 na variable. Kaya pag in-enter ko, uli na ang sunod na ipaprocess. I-multiply num1 times num2 or 2 times 3, ang magiging log kang product ay 6. Tapos, papadisplay ito na. Num1, I see out, num1 times num2 is product. Unin ang magiging output. O, enter ta. Kung pareho. O, di ba? O, yan ang output ta. 2 times 3 is 6. Okay? So, sana naintindihan. Yan, so sa tuyang first example on how to get input from the keyboard using cin na object. Okay, so next example. Another example. Manyo document kita. New source file. Okay.
include IO string using name space std. Yaw naman dyan sa main function. Okay, kaganan tulos nito key return 0. Tanganing din yung dumaling 1. Okay, so ma-declare naman kita key variable. Kasi pwede ka man mag-input key data sa raruan na input, pero ma-store siya duman sa different variables. Halimbawa, ma-declare kita ang variable, integer naman. num1, num2, num3. Okay. So, ma-input ako, ha? Ma-input ako key, ano lang na type. Kung mga sarong CIN lang, pwede ako mag-input key tulong data, tulong value na ma-store din sa num1, num2, and num3. Sarong CIN sana. Okay. So, matag kita key label. Enter 3 sorry integer numbers. Okay. Semicolon. Kasi dapat may semicolon ka. Cin num1 num2 num3. Okay. Huwag ka ng tangi space. Tanganing ano siya. Magayong paghilingon. Yan. Okay, tapos ko count sa average. Average, ma-declare kitang sarupang variable. Kulang kita ki variable. Float, average. Posibleng ang average, siguro ki decimal point. Kaya, average is equals to num1 plus num2 plus num3 divided by 3. Okay, so kagandang taki space, tanganing mas malinaw paghilingon. Naro ka ng pag-ibok program para readable siyang maray. Okay, so pa-display on to sa average, see out. The average of the numbers is... So, average tang variable. Then, kagalanta key. End line. Okay, so try tango na. I-try tango na siyang i-run. Ilingon tango na kung ano magiging output. Puda kong ding error. Save tango na. Kaganan ko siyang sample input number 2. Save. Okay, run. Yon. Okay, so, itasta. Ilingon ito sa source code. Yan. So, enter 3 integer numbers. Halimbawa, ma-input ako. Grade. 80. May space ka. Space. So, itong 80, pag space ko, itong 80, ma-store din sa num1. Ining see out na enter 3 integers, integer numbers, yun na ini. So, label mo. Yan. So, nag-input akong 80. Pag space ko, gamit si CIN, babasahon niya itong 80, store niya na sa num1. Then, pag type ko naman dyan, for example, 90, ito naman na 90, babasahon niya, store niya digi sa num2. May space ka. Okay? Then, ma-input naman kita kisaro pa para sa num3. So, for example, 85. So, ining 85, ma-store digi sa num3. So, pag in-enter koan, ma-compute na ini, yun ang ipaprocess niya. Na average is equals to num1 plus num2 plus num3 divided by 3. So, 80 plus 90 plus 85 divided by 3. Yung magiging log ni average. Tapos, papadisplay on ta. The average of the numbers is average. Okay, enter. Yon. So, the average, yun ang output. Okay, the average of the numbers is... O yan na siya. The average of the numbers is 85. So, yun yung 85, yun ang value kang average. Okay. So, ngunyan, aram na nindo kung paano mag input key data hali sa keyboard na ipaprocess kang sa tuyang program. Okay. Akang program nindo.
Okay, so pwede kang mag-input key numbers na sarabay, sarong C-in lang. Pwede kang mag-input key numbers, 3 numbers, 4 numbers, etc. na automatic i-assign niya duman sa individual na sa variables na ginamit mo. Okay, so hanggang digdino sa nangu na ang satuyang discussion para bako man halabaonon ang satuyang discussion. Thank you very much for watching and listening. So mga dai patabi nagsusubscribe, so naghihiling man kaining sa tuyang lecture sa C++, kung sa hiling nindo nakakatabang sa indo, may naukudan ka mo, makisubscribe man. Makisubscribe man tabi. Okay? So thank you very much.